Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya báiyain, keén asó Rohingya báiyain? Alhamdulillah, añára bála así, onorálla beci dua gorír. Yián óilde Rohingya báiyaindor, Rohingyar hásiyot. Aijja hoiyúm de, ekkán óilde astirin kenzar mamala. 2015-ot ekkán, 2016-ot ekkán. 2016-or ziyán astirin kenza asé, yián tulí diyé de, astirin kenza yiánor tuaiyóre tuillé de astirin kenza yiánor rezal. E beçi ibá uggúa parliament member. Ibáye hoódde, ziyán astirin kenzar mazé leikké decór cántir ocántir, dec soler hoddúrot, dec asé hoddúrot, yián cántir ocántir ziyán mamala leikké astirin kenzar mazé, yiánor mazé beci, beci lok hoóde cis yiánoré, democracy hoóde cis yiánoré, yiánor baár kúle ham beci asé de hétolla, habos ziyán diyé yiánor baáre, yián baade yó boóut ham gorá foribó, habosor mazé beci golot ókkol leká asé de hétolla, tará homor mazé 20 zonor uore, 20 zonor uore habos yiánoré, habos yiánor uldha hotá hoiyé. Kiyólla, yiánor mazé beci kessú, e habos yián ziyán dahá zar, yiánor mazé beci kessú bodola foribó, eçé beci kessú hálotor uldha asé, solasolor uldha asé, fuaindor sef nái, beçiyaindor sef nái, zaga zagar mazé pablikor sef nái. Hétolla ziyán astirin kenza yián forer, yiánor mazé beci kessú bodolaó gorá foribó de, beci kessú asé. Ziyánor beci kessú bodola foribó de yián óiye de, tóile Cem Preni, ziyán hoór Cem Prenir mazé, Muem Prenir mazé, Tenasari Dhaing hoódde yiánot, héndilla Rakhain Prenir mazé, hítara zeçé zeçé hoóra, iínor mazé beci kessú bodolaó gorá foribó de, héndilla hoddún cis roiyé. Toi kiyá hoilé, 20 zon maincé yiánoré sual goijjé. Ei maiyafuar hotá yá beci hora, beci kéyal goríyoré hotáre bair goré. Tóile ei maiyafuaye hoódde kiyén hoilé, aiccé thong ziyán hoór, ar oçé ziyólor mazé ziín manúic asé, ar manúicor ziínoré loizaiyóre ziyól marer, ziyólor ziín torika borika asé, héçe híin bekkín lókkoré ziyán democracy ekkán cis hoór yíanor baár kúle. Ar Cem Preni, Muem Preni ziín hoóra, iínor mazé de asé manúic solafira loiyóre, hána faní loiyóre, eçé de asé bicí obáfot. Iín beggún goródde hone, beggúnoré tong goródde cis yían hone, militariye bútore tong goríyoré, itaráre parliamentor mazé de asé, itará uggúa siní kuttí boi táikke fán, itarár honó ki nái, kissú welú nái. Itará hoóiyoré uita parliament kuzeli ókkol ziín asé, híinoré de asé, hone soladde en hoilé militariye soladde. Uitará ekkán kessú aníle yó militariye ki goré, yíanoré dhák fataijja mari, hotá yíanoré ekkuare hédduror mazé pri gorí féle, eddhíkka goríyeré. Te hétallai, ehón zettór mazé ekkán duniyai dóriyoré, duniyai, Amerikanor mazé héinla dhoóñr dhoóñr post ókkolor mazé ze ókkol zettór leikké, militari ekkíni gorí bolke norom óiye fallai, itará ekkán cans faiyé, bodolaó gorí falla buliyóre. Astirin kenza yían diyé mottor, yíanor mazé ehón 20 zon, 25 zon maincé, hítara ki goijjé, keéngkua gorí uiththé. Yíanor mazé, yían astirin kenza no, yíanor babote, yíanor mazé, homor mazé bicí kessú bodolibállai cista aigiyói, iín hámaka bodola foribó. Ziín Muem Prenir mazé, Cem Prenir mazé, hána fanile manúic duk far, ziyólor mazé manúic duk far, ziyólor alok ar ekkán zagar mazé bóle ham gorédde, kiyén hoilé, kuli ri, kuli, thiañ di ham gorár, kuli loi zadde thiañ di ham gorár buli hoi, ódode zaga híinor mazé Arkanor dóilla ódode. Ki hoór? Dine 200 thiañ de. Eddine zodi uggúa maincóre 200 thiañ diyóre ham gorár en hoilé híin militariye gorár dua. Tóile yían honó giyar baár kúle, hódor baár kúle. Te hétalla héndilla hodún cis eçé tulíyoré ainné. Ar Arkanor mazé ziín néki maiyafuain morotfuain sef nái, kanunor honó sef nái, ziyán dimokresir hódor baár kúle soler, cis yíano eçé siñçí yíanor mazé leikké. Kúl milaiyóre hotá aiccé dé honnán en hoilé, itará eéngorí kiyólla dimokrasi hoóde cis yíanor uzu, lain gorér en hoilé, habos yían dimokresi mazé soledde torikar uore banai diyé, en hoiyé uá. Lekin eçé hoódde ki, ehón dimokresir uzu ekkán zadde dec, aijjó curuwat. Te héndilar mazé endila habos yían honó zagar honó duniyair maincé eksep nogoríbo. Bol, aró añára ziíne niki habos yían eksep goríyum, habos yían zetará niki kobul goríyum, tará oinno duniyair maincé añárar udda, añárattú udda kessú nái de yían, arang sára de yían, bolke tará oinno duniyair maincé ót fai zaiboi de yíanolla bóli maiyafua báiye sáf sáf gorí báñgiyore hoi félaiyé. Abodon añára honó ekkán ki, golot dimokresir uzu ekkán zadde decóre golot cis ekkán loiyóre zonnán yían munaseb no, añára yían eksep gorí nofarír en hoi 20 zon maincé kenkua goijjé. Ki hóbor salu goijjó, zodi se hóbor salu gorár fúañti ei lal uggúa bothon asé eçiya, subscribe hoóde cis íba zodi lal thái giyé dóile íbare hala gorí diba. Tóile uggúa gónthi neilliya, bel, híbare mariba, íba dase, handi yián neilibó. Sibir dóri táiba, noóile dui tin bar tec goríba, handi dine yián neille dóile tuñí hóbor hár ottór mazé fai zaiba goi. Ar dusára deki añár hodún, añálla hodún ador asé de tará ki goríba, like íba mari diba, uor mikká. Buijjó, uor mikká. Share gorá borot dóile íbat mazé mariba. Share gorá íbat maille, ya tuñí Facebook ot do, WhatsApp ot do, Google Plus ot do, Twitter ot do, zibát mariba, híbat zaiba goi. Íbat mariyóre oke diba deri. Ehón añí WhatsApp or mazé dilam dóro, WhatsApp ot dilam. WhatsApp or group to uggúa, duwá, tinnúa, fañssúa, hoto dóilla group asé. Ín download gorá no foribó. Download goríyore lamaiyóre abbar do hoó de íba maincór mobile jam ói zagói. Download gorá no foribó, durot diba de, link gán foóñsai diba de. Yá só, íbar mazé dilam. Íba group no, uggúa ID manúic hísabe, ID maincóre dito mone óile farir, uggúa group ot dito mone óile faillám, duiyan tinnan mazé ekkuare engori clip mari eriya, diya, diya, tinnan mari, ekkuare link gán tuli dilam diya. Ya, íba mari diliya, tinnan maillam, tinnan mazé íba mari di, order uttoi, bas giyói. Eddur share goríba de, beci aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.